SP Samson Kasasira, akagambirizi wa Rwizi Region yahamya ku emishango y'obutemu n'okwiba kuruga omu Kwokubanza kuhika omu Kwamunaana bahandiikire emishango 3,078 obwo obwahati 686 batwirwe omu kooti kandi 2,084 basingisiibwe emishango. Ku respondinga eri cases ezi zoona ezikuba reported within the region hamwe na city. Total number of cases za cases za breakings, thefts hamwe na robberies cases ezi zoona hamwe twine cases ezikuhika 3778 kandi ezi tukaziregisteringa kuruga omu Kwokubanza kuhika omu Kwamukaaga. SP Kasasira yayongyera yagira ngu obwerinzi bw'okubanza bushemereire kuba nibutandikira omu batuura benyini. Nka Pooriisi nk'oku naabagambiire, nitukora hamwe n'abeebembezi b'abashuubuzi hamwe n'abeebembezi b'ebyanga omuri ba Chairman LC1 okubahabura hamwe n'okukoragana hamwe omu kurwanisa obuhinzi bw'amateeka obu. Kandi omuri byo byona ekikuru n'okureeba ngu obwerinzi oburikutandikiraho aha bizinesi zaitu, omu maka gaitu n'ebyanga ebi turikutuuramu. Twabaasa kugaaniiraho na Kirabo Glorious omutuura w'omu Kishenyi omu rurembo rwa Mbarara owatushoboorora nk'oku abatemu baamutemire engaro arikuza kuronda omubazi. Zikaba ziri shaaha mukaaga niimuka nyine asima nkaba ninza kugura omubazi. Ku naabaire naahika hariya aha disikawunti hariho aho ekibanda ky'enku n'amakara hariho aho ahagati. Then abashaija nkaba nyemereireho ntegyereize boda eije entware ahabw'okuba n'aha muhanda even hariho n'ekibaara aho enyima abantu bakaba kikaba kiigwire. Hati ku naabaire nkyemereire aho ntegyereize boda abashaija bagarukayo omu makara aho omu kibanda ky'amakara n'enku. Omwe akaba ajwaire masiki abandi bakaba batagijwaire bajwaire ebya buraaka. Hati ku naabareebire nkaba nyine esimu omu ngaro nahika nindekura esimu nkaba nyine n'omutwaro gumwe n'enkumi ibiri omu ngaro hati nahika nimbirekura. Omushaija areeta omuhoro ati mpa sente, hati areeta omuhoro kugunta aha maraka ntayonka engaro then omuhoro gundaba omu ngaro owa boda akaba naashuuma baaguruka baagyenda kwonka engaro bakaba bazishazire. Mucunguzi Obedi omwe arikukurira eby'okwerinda omu Kishenyi Mbarara yashoboorora ku batandikireho ebikwekweto na pooriisi kugyezaho kurwanisa abahenda ebiragiro abarikunyangareza abantu. Itwe abakwataine n'eby'okwerinda aba Kisii nitugyezaho kukora patrols kutambura na pooriisi tugyezeho kurwanisa emicwe mibi erikuba eri omu kicweka kyaitu. Tugyezeho nangwa obwire obu obushuma bukyendakyendeiremu. Ahabwa Tayari West ndi Susan Alinomukisa hamwe na Ian Akankwasa omuri Mbarara.